Alhamdulillah rabbil alamin hamdan katsiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu amma ba'd. Bab baru masih terkait dengan mubtada dan khabar. Yang keduanya merupakan bagian dari isim yang apa? Yang rafa. Ya. Yaitu babul awamilid dakhilati 'alal mubtada wal khabar. Yaitu penjelasan tentang amil-amil yang masuk ke mubtada dan khabar, itu ke jumlah ismiyah. Penjelasan tentang amil-amil yang masuk kepada mubtada dan khabar. Amil-amil yang masuk kepada mubtada dan apa? Dan khabar. Wahia salah satu asya, dan dia ada 3 amil. Wahia salah satu asya, ada 3 amil. Ada 3 macam amil yang masuk ke mubtada dan khabar. Apa saja itu? Pertama, kana wa akhwatuha, kana dan saudara-saudaranya. Yang kedua, wa inna wa akhwatuha, inna dan saudara-saudaranya. Ya, inna dan saudara-saudaranya. Yang ketiga, wa dhanantu wa akhwatuha, dhanna, dhanantu dan saudara-saudaranya. Ini dia. Ya, amil-amil yang masuk kepada jumlah ismiyah, yaitu kepada mubtada dan khabar. Wadih? Apa maksud dari pernyataan ini, pembahasan ini? Maksud dari pernyataan ini atau keterangan ini, ya, di sini dijelaskan hadzal bab ma'qudun li dzikril awamil allati tadkhulu 'ala al-mubtada wal khabar fatughayyiruhuma wa tansakhu hukmahuma as-sabiq. Bab ini terkait kepada keterangan tentang atau penyebutan tentang amil-amil yang masuk ke mubtada dan khabar. Ya, hadzal babu ma'qudun li dzikril awamili allati tadkhulu 'ala al-mubtada wal khabar fatughayyiruhuma wa tansakhu hukmahuma. Walihada tusamma an-nawasikh wa hiya 'ala salasati aqsam. Ya, bab ini terkait dengan keterangan atau penjelasan tentang amil-amil yang masuk kepada mubtada dan khabar. Bab ini menjelaskan gitu ya. Akan dijelaskan dalam bab ini tentang amil-amil yang masuk kepada mubtada dan khabar. Mafhum? Ya. Fatughayyiruhuma, lalu amil-amil tersebut merubah ya keadaan mubtada dan khabar, merubah dia. Wa tansakhu hukmahuma, dan menghapus hukumnya, hukum keduanya dihapus oleh amil-amil yang masuk tersebut, dihapus. Walihada tusamma an-nawasikh, oleh karenanya ya amil-amil tersebut dinamakan apa? An-nawasikh, amil-amil penghapus. Walihada tusamma an-nawasikh, makanya ada fi'il nasakh, ada huruf nasakh. Karena itu fi'il nasakh, inna itu huruf nasakh. Kenapa nasakh? Menghapus keadaan mubtada dan menghapus hukumnya. Mubtada dan khabar itu dihapus. Maka sebut ya, amil nasakh, baik fi'il nasakh, kana dan saudaranya, ataupun huruf nasakh, inna dan saudaranya. Mafhum?
dan juga dzanantu. Ya, dan juga saudara-saudaranya. Mafhum? Jelas? Baik. Wahia ala salasati aqsam. Dan amil-amil tersebut ada 3 macam. Yang pertama, ma yarfa'ul mubtada'a wa yansibul khabar. Wa huwa kana wa akhwatuha nahu kana Muhammadun qa'iman. Yang pertama, amil yang pertama yang merofakkan mubtada dan menasabkan khabar. Dan dia adalah kana dan saudara-saudaranya. Ini amil pertama. Misalnya kana Muhammadun qa'iman. Ini yang pertama, amil pertama yang masuk ke mubtada dan khabar. Apa yang pertama? Ma yarfa'u al-mubtada'a wa yansibul khabar. Yang merofakkan mubtada dan menasabkan khabar. Apa itu amil yang merofakkan mubtada dan menasabkan khabar? Yaitu kana. Kana dan saudara-saudaranya. Ya. Mana contohnya? Kana Muhammadun qa'iman. Asalnya Muhammadun qa'im, Muhammad mubtada, qa'im khabar. Lalu kemasukan kana, itulah kana yang masuk ke mubtada dan khabar, dan dia merubah. Jelas? Yang tadinya mubtada dan khabar jadi isim kana dan khabar kana. Wadah? Dan kana itu merofakkan mubtada jadi isim, dan isimnya rofa marfu, dan menasabkan khabar jadi khabar kana, yang khabarnya mansub, dan tandanya tergantung yakni bentuk kalimat, bentuk katanya. Jelas tidak? Yang kedua, as-tsani ma yansibul mubtada wa yarfa'ul khabar, wa huwa inna wa akhwatuha nahu inna Muhammadan qa'imun. Yang kedua, amil-amil yang menasabkan mubtada dan merofakkan khabar. Ya, kebalikan dari yang pertama. Amil-amil yang menasabkan mubtada dan merofakkan khabar. Kalau yang pertama merofakkan mubtada, menasabkan khabar. Kalau ini menasabkan mubtada, merofakkan khabar. Kebalikan dari yang pertama. Ya, yaitu apa? Inna wa akhwatuha, yaitu inna dan saudara-saudaranya. Nah, ini ambil yang kedua, yaitu inna. Nah, dia huruf. Namanya huruf nasakh, huruf nasab dan nasakh. Nasakh karena dia menghapus, nasab karena dia menasabkan. Mafhum? Contohnya inna Muhammadan qa'imun. Ini contoh. Inna Muhammadan qa'imun. Ya. Mafhum? Yang ketiga. Yang ketiga, ma yansibul mubtada wal khabara ma'an. Ma yansibul mubtada wal khabara ma'an, yaitu amil-amil yang menasabkan mubtada dan khabar bersamaan. Dua-duanya nasab. Menasabkan mubtada dan khabar bersamaan. Wa huwa dhanantu wa akhwatuha, yaitu dhanantu wa akhwatuha. Wadah? Dhanantu wa akhwatuha. Contoh, dhanantu Muhammadan qa'iman. Dhanantu Muhammadan qa'iman. Saya menyangka Muhammad berdiri. Nah, itu dia. Nah, ini dia, ya, yaitu amil-amil yang masuk kepada mubtada dan khabar. Dia ada 3 amil. Yang pertama kana dan saudaranya, yang kedua inna dan saudaranya, yang ketiga dhanantu dan saudara-saudaranya. Mafhum? Selanjutnya, wa amma kana wa akhwatuha fa innaha tarfa'ul isma wa tansibul khabara wa hiya kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara
wa laisa wa ma zala wa man fakka wa ma fatiya wa ma bariha wa ma dama wa ma tasarrafa minha nahu kana wa yakunu wa kun wa asbaha wa yusbihu wa asbih taqul kana zaidun qa'iman wa laysa amrun syakhisan wa ma asbah dzalik. Jelas? Wadih? Baik. Selanjutnya, adapun kana dan saudara-saudaranya, kana ya, berarti yang pertama dulu. Ini diurut, kan dari kana dulu. Baru nanti setelah itu inna, baru dhanna. Ini lengkap dan akan disyarah. Barangkali yang pertama kana dulu. Ya, kana dulu aja. Adapun kana dan saudaranya, maka dia ya, tugasnya dia atau fungsinya dia fa innaha tarfa'ul isma wa tansibul khabar. Maka dia merafakan isim dan menasabkan khabar. Maksudnya merafakan mubtada jadi isimnya dan menasabkan khabar jadi khabarnya. Wahia kana, dan dia adalah kana. Kana, amsa, asbah dan seterusnya, banyak sekali. Kana, amsa, asbaha, adha, dhalla, bata, sara, laisa, mazala, manfakka, mafatiya, mabariha, madam. Ada 18. Ada 18. Ya. Mafhum? Jelas? Ya. Jadi Anda ulangi ya, bahwa amil yang pertama yang masuk kepada mubtada khabar adalah kana dan saudaranya. Ya. Maksud daripada saudaranya itu yang amalnya sama. Saudaranya itu maksudnya yang sama dengan dia dalam amalnya, merafakan mubtada dan menasabkan khabar. Itu maksud daripada saudaranya. Karena amalnya sama, fungsinya sama, yaitu merafakan mubtada jadi isimnya dan menasabkan khabar jadi khabarnya. Mafhum? Kemudian ya yang tadinya mubtada menjadi apa? Jadi isim kana dan saudaranya. Yang tadinya khabar jadi khabar kana dan saudaranya. Alladzi kana mubtada wa yusamma ba'da dukhuliha ismaha. Gitu ya. Kemudian pertama kana wa hiya tadullu ala thubutil khabar lil ismi fi zamanil madi imma ma'al inqita' nahu kana syekh syabban wa imma ma'al istimrar nahu qoulihi ta'ala wa kana Allahu ghafura afuwan rahima. Ghafuran rahima. Ya. Maksud kana ini menunjukkan ya, kana menunjukkan kepada makna ketetapan khabar pada isim di masa yang lampau. Itu maksud kana. Ketetapan khabar bagi isimnya atau pada isimnya di masa lampau. Imma ma'al kita, ada yang pada waktu itu saja, ya, pada waktu itu saja. Wa imma ma'al istimrar, dan ada juga yang terus berlangsung, tidak berhenti. Jadi ada yang terputus, ada yang tidak terputus. Ada yang berlangsung terus. Misalnya kana syekhu syabban. Dahulu syekh itu seorang pemuda. Dahulu. Sekarang kan udah jadi syekh. Nah, itu jadi dia enggak terus. Ya, kana syekhu syabban. Itu contohnya. Kana syekhu syabban. Syaban. Ya. Syab.
Ya ini ya apa namanya ketetapan yang pertama. Karena itu maknanya apa? Ya menunjukkan apa? Menunjukkan kepada ketetapan khobar pada isimnya. Khobar ada pada isim di masa yang lampau. Imma dengan terputus, ya. Imma ma'alin kita, jadinya dia nggak terus menerus pada waktu itu aja. Ya dahulu si fulan begini pada waktu itu. Wa imma ya al-istimrar. Ya wa imma ma'al istimrar. Imma ma'al kita wa imma ma'al istimrar. Ada yang terputus ketika itu, ada yang terus dahulu dan seterusnya sampai mustakbal, sampai seterusnya. Contohnya mana? Contohnya apa? Ya, wa kana Allahu ghafurur rahima. Dan adalah Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Terus Allah terus ya akan terus menjadi zat yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Terus tidak terhenti. Dari semenjak dahulu terus sampai ya yakni seterusnya. Ini yang istimrar. Mafhum? Ya. Ai kana fi zamanil madi wa la yazalu kadzalik. Ya, itu di mananya tuh. Itu di zaman dahulu seperti itu. Ya, karena terjadi kayak gitu dan akan terus-menerus seperti itu. Allah akan terus-menerus menjadi zat ya Rabb yang Maha Pengampun dan Maha Penyayang. Mafhum? Fakana fi'lun madin nasikhun tarfa'ul isma wa tansibul khabar wa syekh ismuha marfu'un biha wa alamatu rafi ad-dhammah adh-dhahir ala akhirih syaban khabaruha mansubun biha wa alamatu nasbi al-fath adh-dhahir ala akhirih wa qis ala hadzal i'rab baqiyatul amthilah. Ya, i'rabnya mudah. Jadi sudah di-i'rab. Ya, karena ada apa? Fi'il nasikh. Karena itu fi'il apa? Fi'il nasikh. Fi'il madhi yang nasikh, merafa'kan isim, menasabkan khabar. Ya, dan syekh adalah isimnya marfu karena ada kana ya, dan tanda rafa dengan dhammah. Kemudian syaban khabarnya. Ya, khabar kana ya. Dan yang mansub dengan kana itu yang menasabkan adalah kana. Amilnya adalah kana dan tanda nasbnya fathah dhahira pada akhirnya. Jelas? Kemudian amsa. Amsa misalnya amsa Zaidun ghaniyan. Di waktu sore Zaid adalah orang yang mampu. Itu amsa. Ya. Dan amsa tadullu ala thubutil khabar lil ismi fil masa. Itu penunjukan amsa. Amsa menunjukkan akan ketetapan khobar pada isimnya di waktu sore. Itu amsa. Amsa itu yakni penunjukan seperti itu. Dia menunjukkan kepada ketetapan khobar pada isimnya di waktu sore. Contoh amsa Zaidun ghaniyan. Di waktu sore Zaid menjadi orang yang mampu. Ya. Zaid adalah orang yang mampu gitu ya, seperti itu. Di waktu sore. Kemudian yang selanjutnya asbaha. Asbaha wa hiya tadullu ala thubutil khabar lil ismi fi shabah. Itu ketetapan isim pada khabarnya, ketetapan khabar pada isimnya di waktu pagi. Mafhum? Contoh mana? Asbaha al-bardu syadidan. Asbaha al-bardu syadid. Di waktu pagi dingin itu sangat dingin. Sangatlah dingin. Dingin itu amat sangat. Di waktu pagi. Asbaha al-bardu syadidan. Ya, dia menunjukkan apa? Asbaha menunjukkan apa? Tadullu ala thubutil khabar lil ismi fi shabah. Dia menunjukkan ketetapan khabar pada isimnya di waktu pagi. Mafhum? Kemudian adha. Adha tadullu ala thubutil khabar lil ismi fi duha. Adha itu menunjukkan ketetapan khabar pada isimnya di waktu duha. Ketetapan khabar pada isim. Ya. Jadi pada isim itu ada khabar.
dikhabarkan. Di waktu apa? Di waktu duha. Contoh, adhat talibu nasyiton. Di waktu duha pelajar itu rajin. Di waktu duha. Ya, dhalla wa hiya tadul ala thubutil khabar al-ismi fi jami'in nahar. Dhalla menunjukkan ketetapan khabar pada isimnya di seluruh waktu siang.